Представили! Аразында өгбелеривис, бистиң улуг ада-иелеривис дугайында болза, карактар-даа чуруур ышкаш сывырыны база-ла болза, Геннадий Куулар акывыс ужуп каарга, аялгазын улуг мөгевис Сенен Ончур Кара-Сал бижээн чүве. Бо ырны 3 чыл бурунгаар бижип каан, ынчангаштың бир катап база каяа чоор мөгемдүрерин, штанга эдевес, бичии 5 чыл болган, кады мени кады ырлаарга, кады кырында турган авалары кады ырлап турган. Бир эске болза, бир болза, мени кады база ырлап, ону ырлаар мен. Бистиң ада-иевис, бисти үргүлчү шынчы чоргул. Ажылда негепчи удалба. Кезээде болза ажыглыг дөжээ чор, кызымак чор деп чагып чораан. Ынчангаштың буурул баштыг мөгелеривиске тураскааткан ырыны бараалгадыр. Чаа, адыштар шагда болду, чонум, чаа. Аныяктарны, ылаңгыя болза бичии оолдарны, кыстарны, ада-иелериниң чугаазын дыңнап, улуг улустарның болза чагыг-сүмезин үргүлчү үлегер кылдыр ап, кезээде болза дыңнангыр, ада-иезиниң хүндүлеп чоруурун болза кыйгырар чүве. Ынчангаштың ада-иелерни база-ла уруг-дарыынче эки сагыш-салыышкын болза кылырын дилеп тур мен. Авам-ачам, авам-ачам, аравыста кезээ шагда, ажык-төлү бисти кагбайн, карактап-ла чоруур ышкаш. Авам-ачам, авам-ачам, аравыста кезээ шагда, ажык-төлү бисти кагбайн, карактап-ла чоруур ышкаш. Тыва Республиканың улустуң артизи, Тыва национал театрының удуртукчузу Станислав Ириль, байыр чедирип каалыңар. Бо хире кайгамчыктыг Чараш мөөрейлеривис база ындыг. Национал театрның база хүндүткелдиг, тыва чонувустуң хүндүлүг улустуң артистери база ынчаар аалдап кээп турар дээрге дыка-ла өөрүнчүг-дүр, чонум. Ынчангаштың база дараазында солагай таварылгаларның ажыл-ишчи чонунга база өзүп орар чаштарывыска сцена кырынче, шөлче чалап алырывыс-ла болза, Тыва национал театрның, Тыва Республиканың алдарлыг артистери үлегерлиг өг-бүле Олег, Саяна Саттарны чалап алырын чөпшээреп көргүлээш. База катап эки хүннүң мендизи-биле, хүндүлүг чонувус. Ынчангаш өөрүнчүг чүве-дир, шак мындыг байырлыг, шак мындыг оюн-тоглааны эрттирип, бистиң бо эштеривис болза, национал төптүң бо ажылдакчылары силерге шак мындыг байырланчыг хүннү куттаарынга дыка өөрүп, база катчып турувус. Ынчангаш бо дужувуста турар шак бо садик-даа, школа-даа дүрген-дүрген туттунуп, шын ажылын туттуну бээр күзээр ышкаш, силер бүгүдеге өг-бүлеңерге йөрээл-дээшти күзеп, каң дег кадыкшылды күзеп каан чөпшээреп көрүңер. Эргим улуг-биче чонувус. Хүндүлүг чонувус, силерге бараалгадывыс болза, Тываның улустуң чогаалчызы Эдуард Мижиттиң бижээни «Ботту сургаан рубаилар» деп каш удурларын бараалгадырын чөпшээреп көрүңер. Бо удурларның аразындан база бистер боттарывыска өөредилдиг, боттарывыска сактырывыска деп бисти бижип каан ышкаш ындыг чүүлдер бар боорга, сонуургап, өөренип алган турган улус бис, силерге, силерниң үлежиксенивис. Эдуард Мижит, «Ботту сургаан рубаилар». Чүрээң азып кыйгы-дыр деп, соора билип канчаарың ол? Чүглүг куш-даа ужуп четпес дээрже чүткүп канчаарың ол? Хүн эдерер тоорук ышкаш эртилеңнеп канчаарың ол? Чүткүүрге-даа черде дазыл салыр эвес канчаарың ол? Сени улус хирге борап чүү-даа дизе, маргышпайн көр. Чегелеп каан малың эвес, хай дээр сен бе? Маргышпайн көр. Улус чүгле бодун дыңнап өчүүр болур, маргышпайн көр. Чевен холда маска ышкаш сөстер дыңнааш, маргышпайн көр. Чөвүн уктаан чугааң шупту билдинзин дээш хей-ле кыспа. Сөстер сээң бол, хөөнү өске апаарга-даа хей-ле кыспа. Чаңгы черле чандыр сөглээр, катаптаар деп хей-ле кыспа. Чөвүрээлиг сеткилдерден чулук манап, хей-ле кыспа. Алыс бодуң арыг шынныын шынзыдар дээш оралдашпа. Арыың-даа бар, хириң-даа бар, кижи-дир сен, оралдашпа. Өске кижи өске хем-дир, ооң-биле оралдашпа. Агымы сээң чүрээң уунче эглип өлбес, оралдашпа. Алгал, мактал, каргышты-даа дыңназыңза, бүзүреве. Аяс хүн-даа, дүмбей дүн-даа аза турза, бүзүреве. Бүзүрелчиг апаар болза, улам-улам бүзүреве. Ам-на болзун, балыг бышкын чүрээң дыңна, бүзүреве. Кижилерден бедээн, тудаан чүң-даа чок-тур, хинчектенме. Хириң-даа бар, арыың-даа бар, кижи-дир сен, хинчектенме. Бажың ажыр халып шурап баары бужуп, хинчектенме. Кескиир тук-даа, союндак-даа эвес-тир сен, хинчектенме. Чогум алыс, шын, чараш, буян, чын деп чүүлдер бар бе, чок бе? Чонуң чараш чогаадыы бе, билир кижи бар бе, чок бе? Яламыктан акша дилээн ажыы черле бар бе, чок бе? Чок эвес дээш, аазап каапса, манаан херээ бар бе, чок бе? Эрткен орууң кадыг, муңгак, кандыг-даа бол, ойталава. Эрткен сөзүң кадыг, муңгак, кандыг-даа бол, ойталава. Эрткен орууң эртпектери дуржулгаң-дыр, ойталава. Муңгаралдың тулаазынга будуктан-даа ойталава. Эки үең чедип келзе, чөрүү мал дег ойталава. Четтирдивис, дыңнааныңар дээш. Байырлал-биле!